Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Noche de Ronda. Oras sa number 107.7 Energy FM Kalibo, alas 6:07 eon sa gabii. Noche de Ronda. Mga balitang dapat bantayan, mga balitang dapat tutukan, mga balitang posibleng may kahilabtanan sa atong matag adlaw nga pagpangabuhi. Noche de Ronda. Ibhi si Kasimanwang Malbert Dalida. Noche de Ronda. May balita ka na, makahibayag ka pa. Sana all. Noche de Ronda. Ag makaron, hayra ro inyong anchorman. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Good evening, friends. Good evening, Western Visayas. Mayad-ayad nga gabii, bilog nga probinsya't Aklan. Mayad-ayad nga gabii, bilog nga banwa't Kalibo. Sa kon anano man nga sitwasyon, anano man nga kahigayunan, I love you, mga pangga. Noche de Ronda. 8 minutos makaligad sa oras it alas 6. Salamat sa mahal nga Diyos sa panibag-ong kahigayunan. Uman kita nga magaililiba paagi sa rondaya nga palatuntunan. Noche de Ronda. Martes nga edisyon, mga kasimanwa, ha, September 24, 2024. Musta aton adlaw it Martes, by the way? Anano aton accomplishment, nano aton nga failures kon may una? Nano ro good news? Musta aton performance sa pilang anyos baga naton nga pagpanarabaho sa kon sa siin man kita, pribado man o kon sa gobyerno? Nahakat pa baga kita nga mag-evaluate sa aton nga mga sarili? May handom pa ihan kita nga panamion man aton nga performance? Or let's just go ahead sa namat-an naton kuno nga ideolohiya, aton nga pagpati. Work, get paid, and go home. Noche de Ronda. O, nano man aton nga gin-atubang or maybe gintalikdan makarang Martes, mga kasimanwa, so be it, bring it on. Importante natapos ta man aton nga trabaho. Bahala kita hinduna mag-evaluate pag-una eon kita sa aton nga eugman. Importante nasayuran ta, mga kasimanwa, sa bilog nga adlaw naton nga pagpanarabaho. Bangod sa grasya it mahal nga Diyos, uman kita nga ma-re-energize or ma-energize, ha? Sorry gid, nagkuan ako, nag-double action. Ro prefix nga re, hay dapat uman eon don. O, nagdoble ako, sorry gid ay. Ay. Ipaalin ta ngara, nakakasaea kita. Pasensyahan ninyo nga. Kabay unta sa aton nga pag-uli o sa mga nakauli sanda nga mga panimaeay, may grasya nga bitbit para kay Toto ag kay Nini, kay Nonoy ag kay Inday, ag abaw sa tanan sa aton nga mga pinalangga sa kabuhi, sa aton nga misis, sa aton nga mga partners, sa aton nga mister, kon halimbawa si misis ro nagatrabaho. Maduea eang kuno rong kun ano nga mga bagay sa kalibutan, tatlo ro magapabilin. Nalipatan ko ro sa bilog, sorry gid, ha. Pagtuo, paghigugma. O, nano ngani ro sa bilog, abi, buligi ninyo man kita. Hay abaw kuno sa tanan-tanan kara nga tatlo, mga kasimanwa, paghigugma rong dapat Noche de Ronda ang magpangibabaw. Kon gahigugma kita sa aton nga manggad, gahigugma kita sa kwarta, in a way nga ginadumdom ta man do Ginoo ag aton nga isigkapareho, okay lang. O, mag-share-share, kumbaga, without expecting something in return. After all, kita man nakasayod kun ano aton nga mga intensyon. Kita baga, halimbawa, hay may intensyon nga i-promote aton nga sarili, kay man, dali na lang man kuno rong eleksyon. Go ahead. Ay, intindihanay lang kita. O, gaintindi man. Sige, go ahead kung gusto naton nga pasikaton aton nga mga sarili, pahumuton aton nga mga sarili for the purpose of, go ahead. Importante ginakilaea ta rong pahanugot it aton nga mahal nga Dios. Lord, kon ipahanugot nimo, magadaog ako sa pagaabuton ngara nga eleksyon. Ay, kon indi, ay, akseptahon ko mat. Hipos eon to kasangag. O, sa tanan naton nga mga kasimanwa, mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Again, sa mga nakaabot eon sanda karon nga mga panimaeay, ha, good evening kinyo tanan-tanan. Sa mga nagalimpyo pa ina it anda nga suea, gahaon pa eang. Biro na kon na-late eon do ihapon, biro na. Indi ta eang pagmasyado pasundan it buot ro mga bagay nga kon amat imbis nga magamayad aton nga health hay nagmasakit pa kita. Bangod sa pagkaon kon amat, bangod sa grasya, nag-ilinaway pa ro pamilya, imbis kunta nga manami, no? Anong oras ta niyo gahaon doon? May gani may ginagamon pa kamo nga mga lin. Kapin pa gid siguro kon wa gid it ginakaon, ay, ay. Abo makara nga mga igmanghod naton nga ginakueabo sa kabuhi. Bisan ngani nga mailista man lang sa TUPAD ag ayuda, wa gid, mabukot malakas. Pasamit-samita nyo man do iba. Ayaw nyo paghueata, dunlan kamo. Muro eon siguro anang background sa likod ko, mga swapang, no? O, bahala eon do pulis sa Libacao. Dumduman ko lang ro mga hambaeonon, mga magueang naton. O, anyway, sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, sa mga always nagapamati, nagapati ag nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Good evening kinyo tanan-tanan, ha. Mga boss, amo, manager, kapitan, kagawad, konsehal, maninoy, agalon, lord. O, kon sa inyo nga pagpati, abaw pa kamo sa pinaka-lord, ta, sigihan inyong pagpati. Uman kita nga magaililiba hasta kita alas 7:30, mga kasimanwa. Nano man inyo nga kasakuon makarang gabii, o kon mauno man kamo katawhay, nagapupanambiran, nagabuyot-buyot it daya nga sangka bote runa nga alak. Maeamig-eamig nga pislin. I-enjoy nyo eang ron. After all, reward man dun sa mga sarili naton, ha? Oh, and with that, so speaking of reward, sabay unta nga maging reward man sa inyo nga kagab-ihon aton ngara nga pag-ililiba. And by doing so, please like and share aton nga live stream, mga kasimanwa, nga sa gihapon mabatian man via Aklan Cable Channel 3 ag Paradise Cable Television. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart sa bilog nga isla't Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato naman siya, Malinao, Lezo, Tibaca, Madalag, Balete, Batan, Altavas, and New Washington. Welcome sa palatuntunan! Indi ko masayran kon ano gid nga partikular nga parte it Nabas rong nagselebrar it piyesta. Sige lang, happy piyesta kinyo rin ha, ha? Somewhere man sa Madalag, baw! Anano man to nga barangay man? O, sa tanan-tanan nga mga may fiesta, ha? Happy, happy fiesta kinyo, kabay pa. Naduyon ta ron nga kasadyahan, mga kasimanwa, literal nga in honor of kon sin-o man inyo nga patron saint. Sa tanan man naton, of course, nga mga neighboring provinces, as always, nakatutok, nagabantay katon. Kibot ka kon amat after program, paglingling mo ba may mga naga-views pa ta nga ulihi? Aw, sige ya, nga ginapasaeamatan naton dun. And of course, sa kon sin-o man nga maswerte, may mabugawanon it tagipusoon nga makapadaea it digital star sa amon karon nga program, sa amon nga Facebook page. Thank you so much in advance. Speaking of eleksyon, eleksyon, sa gihapon may mga naga-interes ag nagapakita it interes. Sin-o eon mana ro masakar sa pag-abuton ngara sa pagka-congressman? Sin-o eon mana sa pagka-mayor sa Kalibo? Et cetera and et cetera. I do believe personally may mga gusto sanda ra nga makapa. May gusto sanda nga masabat nga mga pangutana. Oh, pero sa gihapon, as of this time, kita man nagabalik pangutana. Nano man do aton nga interes sa aton nga pagpangutana man? Aton baga nga pag-usisa, aton baga nga pagpangutana man, may handom literally nga mabutang sa mad-ayad ro aton nga bilog nga probinsya't Aklan? Or kita sabon may mga personal interest gid lamang? Kaina ngara it otro adlaw or hapon na, no? Nagpadaea sa media people, gin-reiterate rong resolusyon, mga kasimanwa, parte sa pagkondenar sa Caticlan Airport. Nano baga rong dahilan, nano rong rason ay? Pero for the meantime, ha, siyempre sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, mga listeners naman sa bilog nga Western Visayas, bilog nga Panay Island, bilog nga Region 6, bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan. Welcome sa aton karon nga palatuntunan. Oy, for time first, dali eang gid, ay kinahanglan ta mabatian do aton nga pinaka-latest nga weather forecast from DOST PAGASA. Nano, may namonitor ayhan nga tropical depression, low pressure, sama ng panahon o kon anano pa nga klase it weather disturbance, mga kasimanwa, sa sunod ngara nga 24 hours? Si DOST PAGASA weather forecaster Veronica C. Torres, may pinaka-latest nga weather forecast, mga kasimanwa. Bebe, aton nga pamatian, mga kasimanwa. Energy Weather Report. Magandang hapon. Update na muna tayo sa lagay ng ating panahon ngayong araw ng Tuesday, September 24, 2024. Eto ngang easterlies pa rin o yung mainit na hangin galing Karagatang Pasipiko ang nakakaapekto sa may silangang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Dahil nga rito sa easterlies, asahan natin yung maulap na papawirin at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa may Eastern Visayas, Central Visayas at sa may Mindanao. Kaya yung ating mga kababayan na nakatira sa mga low-lying areas at flood-prone areas o di kaya yung mga landslide-prone areas ay pinag-iingat natin sa mga banta ng pagbaha o hindi kaya pagguho ng lupa. Para naman sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa, asahan naman natin yung partly cloudy to cloudy skies condition at may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Sa ating mga kasamahan sa Regional Services Division, patuloy na maglalabas ng mga thunderstorm advisory, rainfall advisory o hindi kaya heavy rainfall warning kung kinakailangan. Sa kasalukuyan din ay wala naman tayong minomonitor na low pressure area or bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Para naman sa lagay ng ating panahon bukas, asahan natin patuloy pa rin sa Metro Manila at buong Luzon yung partly cloudy to cloudy skies condition with chances of localized thunderstorms. Agwat ng temperatura bukas sa Metro Manila, 26 to 33 degrees Celsius, 25 to 32 degrees Celsius sa may Laoag at Legazpi, 17 to 25 degrees Celsius sa may Baguio, 25 to 34 degrees Celsius sa Tuguegarao at sa may Tagaytay ay 24 to 31 degrees Celsius. Sa may Puerto Princesa naman at Kalayaan Islands, 25 to 32 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng panahon bukas sa may Visayas at Mindanao area, asahan na nga natin yung pagbuti ng panahon sa Visayas at Mindanao at mga tsansa na lamang ng mga localized thunderstorms, lalo na tuwing hapon at gabi, yung ating pagkakaingatan. Agwat ng temperatura bukas sa may Cebu, sa may Tacloban at Cagayan de Oro maglalaro mula 26 to 32 degrees Celsius. 27 to 32 degrees Celsius sa may Iloilo City, 25 to 35 degrees Celsius sa may Zamboanga at 25 to 34 degrees Celsius sa may Davao. Wala pa rin tayong nakataas na gale warning sa kahit na anong baybayin ng ating bansa. Para naman sa 3-day weather outlook ng mga pangunahing syudad natin. Katulad nga ng nabanggit natin noong mga nakaraang araw, sa Metro Manila, Baguio, Legazpi City at malaking bahagi ng Luzon area, wala pa rin tayong nakikitang weather system na posibleng magdala ng pangmagdamagan o pangmatagalang mga pag-ulan, kaya mga tsansa lamang ng mga localized thunderstorms tuwing hapon at gabi yung ating kailangang bantayan. Sa Metro Manila, aabot ng 33 degrees Celsius ang pinakamataas na temperatura, 18 to 24 degrees Celsius sa Baguio at 25 to 32 degrees Celsius sa may Legazpi. Sa may Visayas area naman, pati na rin sa Metro Cebu, Iloilo City at Tacloban City, in the next 3 days, Thursday to Saturday, partly cloudy to cloudy skies pa nga rin tayo na may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Sa Metro Cebu, posibleng umabot ng 33 degrees Celsius ang maximum temperature, 26 to 32 degrees Celsius sa may Iloilo City at 25 to 33 degrees Celsius sa may Tacloban City. Para naman sa may Metro Davao, Cagayan de Oro at Zamboanga City, so katulad nga ng lagay ng panahon sa may Luzon at Visayas area, inaasahan pa nga rin natin na magpapatuloy yung partly cloudy to cloudy skies condition na may mga pulu-pulong pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Sa Metro Davao, posibleng umabot ng 33 degrees Celsius ang maximum temperature, 25 to 33 degrees Celsius sa may Cagayan de Oro City at 25 to 34 degrees Celsius sa may Zamboanga. Sa Kalakhang Maynila, ang araw ay lulubog ng 5:51 ng hapon at sisikat bukas ng 5:45 ng umaga. Huwag magpapahuli sa update ng PAGASA. I-follow at i-like ang aming X at Facebook account, DOST_PAGASA. Mag-subscribe din sa aming YouTube channel, DOST-PAGASA Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming website, pagasa.dost.gov.ph. At yan naman po muna ang latest mula sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Veronica C. Torres, nag-uulat. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Alas 6:25 aton karon nga oras. Thank you so much kay DOST PAGASA Weather Forecaster Veronica C. Torres. Noche de Ronda. Again, para sa aton pinaka-latest nga Dali eang gid, excited aton karon nga mga kasimanwa. Aton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, sa naginpadaea nga mga mensahe para nga mataw-an man it kabuhi paagi sa aton nga pagbasa. Basa. From bottom to top, as usual. Kasimanwang Michael Villanueva Sulina, Kagawad Brad, ha? Kasimanwang Banji Cuesta, bag-o lang uli si Aina sa anda. Kasimanwang Lisel Tempora sa Tambong, good evening. As usual, pati man sa mga bilog mo nga pamilya. Sa bilog nga clan i Tempora sa Agtambong family, good evening. Sa tanan nga mga members it Andrade ag Cuesta family, good evening man. Shout out, shout out. O, timing gid do, may Andrade iya ho. Kasimanwang Glisel Andrade. Sa tanan nga nagapaeamati or gapanood sa imong istasyon, mayad nga gabii sa tanan. No, I'm so sorry, wa ako it istasyon. Imong istasyon, wa ah. Ordinaryo man lang ako nga trabahador iya, madam. Ay, alinon mo abi matuod, o. Bisan siin man yani, kung may mga nag-interview, hay. Sa tanan nga nagapaeamati sa imong istasyon. Bukon man ninyo saea ron. Ako man lang ginaangga ta man lang kamo, ah. May naga-birthday sa bun-una, may gusto nga magpaabot it pa-shout out. O, hara ho, plastar. Libre man da, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Sa tanan naton, by the way, nga mga hepe it aton nga mga municipal police stations nga nagadudalikat man, nagagulingling man sa aton nga live stream. Thank you so much, ha. Ba, may bag-o ngani gali kita nga hepe it Makato PNP, kaina na-interview naton via live stream. Or should I say Facebook Live? Tan-awon ta lang duna. Kon may oras pa kita, mahaba-haba aton karang nga pag-istoryahan makarang gabii, mga kasimanwa. O, nano inyong realization, nano inyong treatment? Kon kamo pangutan-on man, una eon gid man hagos ngani, o, last year pa, 2 years ago pa, 3 years ago pa. Pero makaron, ha, nagapadayon nga nagaani it sari-sari nga reaksyon sa social media. Sitwasyon ngara it aton nga mga kasimanwa sa Kalibo International Airport. Actually, sa mga nababasahan ta, ro simpatiya or maybe nagapangayo man it simpatiya nga mataw-an man it atensyon ag solusyon ro pilang ka mga negosyante una sa aton nga Kalibo International Airport. Ay, aki, may sambatog man abi nga biyahe nga nagpundo eon. Ay, ay, hay, kumusta lat aton kara nga Kalibo International Airport man? O, sa aton nga mga taga-provincial o government officers, siin gid baga rong pinaka, quote and unquote, main airport iya sa probinsya ta Akean, Dahiwatong Airport. Sin-o nagdeklara, sin-o nag-decide, sin-o ro opisyal nga nagahambal, sin-o ro patihan nga Kalibo International Airport gid? Sin-o ro nauna hay? Caticlan Airport or Kalibo International Airport? O, ag if ever, sin-o rong dapat dayawon ag pasaeamatan? Or sin-o ro dapat nga pangisgan it mga pumueuyo? Amat nagdaywa aton nga international airport. Kon taw-an it pabor dong Kalibo International Airport, paalin do Caticlan Airport? O, istoryahan ta lang dugang don, mga kasimanwa, ay piece by piece hanggat maabot naton nga basahon ta rong resolusyon ngara it aton nga Sangguniang Panlalawigan. Actually, 2 years ago pa ngani ra, no? Pero ikuan ta kinyo, i-share naton kinyo, mga kasimanwa. Pero dali lang gid, ha? Alas 6:30 aton karon nga oras. Ano, nag-asaw-asaw gid mat? Medyo mabasa-basa gid man do dagan, no? Sabagay, manami man kon basa. Mabuo rong tapo-tapo. Kasimanwang Ninita de la Cruz, ha, sa mga taga Polo, Cati, gapamati and watching you. Thank you so much. Sa tanan nga mga de la Cruz family. Time first, mga kasimanwa, magapanumbalik pa kita pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders. Pangabay! Hueat-hueat sang kamo runa! Noche de Ronda. Uy, ang ganda ng skin! Sosyal ang dating! Amoy yayamanin! Mga mars, yan ang bagong Simply G Perfumed Kojic Soap and Simply G Perfumed Kojic Lotion. Abot-kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfumed Kojic Soap at skin na malambot at maputi with Simply G Perfumed Kojic Lotion with SPF 20 with regular use. At may tatlong pabangong pagpipilian. Gusto ko yarn. Makabili na nga ng ano ulit yan? Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G. Ang puti, ang lambot, amoy yayamanin. Simply G Perfumed Kojic Soap and Perfumed Kojic Lotion with SPF 20. Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G. Simpleng ganda. Nanay Tessie, taga saan nga po kayo? Taga Santa Rita, Samar. Kayo po ba, Nanay, ay umiinom na ng ating rice coffee? Matagal na po, Kuya Boying, kasi noon hindi ako makalakad. Tapos hindi ako makatulog. Tapos pabalik-balik na ako sa doktor, wala namang effect, sabi ko nga. Kaya nung narinig ko, agad-agad akong bumili. Pati nga yung anak kong isa, yung pangalawa ko, hindi siya makalakad. Pinainom ko na rin siya. Ngayon, nakakagtrabaho na siya. Tapos yung asawa ko, may ganun din. Yung ano niya, yung tiyan niya sumasakit. Sabi ko, "Uminom ka na rin ng rice coffee." Yung pag-iinom ko, dala-dalawa na kasi para tuloy-tuloy na yung paggaling ko. Sinabayan ko din ng ano, rice capsule. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Life Extension Vitamin D3. Kasi po, ano, may sakit kasi ako sa puso. Nagulat nga kasi hindi kasi nila na inaasahan na gumaling po ako. Maraming salamat po sa Life Extension Vitamin D3. Ay, sa Olog po. Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3, siguradong epektibo na may libo-libong medical studies. Ang numero uno na rekomendado ng mga medical doctors. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga botika. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Jomer. Gatumar gid ko sang D3 Bio kag ang bilog ko nga pamilya para malikawan ang impeksyon tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. D3 Bio. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Gintistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. DTX 500, ang sabat sa diabetes. Bangod ini ang nagapanubo sang imo blood sugar, nagatinlo sang imo dugo, kag nagapabakod sang imo mga ugat. Sa DTX 500, malikawan ang pagkabulag, pagkautod sa imo tiil, pagkaguba sang kidneys, kag paghubag sa imo atay. Kay sa DTX 500, sigurado nga kontrolado ang imo blood sugar level. Gani, sa mga diabetiko, mag-DTX 500 na kamo. DTX 500. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Mapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Maayong adlaw, ako si Dotdot Luarca Pahilangga para sa aton kwentuhang MX3. JC, can you tell us about your profession? Hello, Miss Dot. I have been teaching at AB Magalona National High School under the Senior High School Department for 3 years now. Wow. Aside sa pagtudlo, what are the other responsibilities nga imo ginauyatan? I'm also a choreographer and a host. Paano mo naman nga ginahalungan ang imo nga health? I try to incorporate as much vegetable and fruits in my diet. Ginaupdan ko man ang pag-inom sang MX3 capsule. It's natural and organic, so I felt safe about it. Ang MX3B may ara sang alpha, beta, and gamma nutrients halin sa G. mangostana. Kilala bilang mga powerful antioxidants nga nagabato sa mga free radicals kag nagapabaskog sang aton nga immune system. MX3, dito ako bilib. Bilib gid kita ya sa MX3. And for more MXtraordinary stories, padayon lang sa inyong pagpamati sa masunod naman nga Kwentuhang MX3. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon? Wa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez. Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ag hara pa, mare, alagang La Marquesa man si Papa Jess Marquez. Gwapo na, maagam pa. Ag dugang ko pang chika kimo, mare, nga gusto man ni Papa Jess magserbisyo sa mga Aklanon. Ano kung kimo, mare? Tuod ka, mare, mabuhay eon nga ginahandom it mga Aklanon. Dugong Marquez ron. Go, go, go kita kay Papa Jess Marquez, mare! Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Sa mga butika. D3 Bio. Ako si Karen. Kadamo gid sang akon hair fall, kag indi manami ang akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio, kag naghining akon buhok, kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka. Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ora mismo. DTX 500. Sa Cebuana Lhuillier Pera Padala Lowest, malayo ang mararating ng piso mo. Piso lang kada 100 pesos ang pera padala sa 3,500 branches nationwide. Ano pang hinihintay mo? Tara sa Cebuana. Supervised by Bangko Sentral ng Pilipinas. Uy, ang ganda ng skin! Sosyal ang dating! Amoy yayamanin! Mga Mars, yan ang bagong Simply G Perfumed Kojic Soap and Simply G Perfumed Kojic Lotion. Abot-kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfumed Kojic Soap at skin na malambot at maputi with Simply G Perfumed Kojic Lotion with SPF 20 with regular use. At may tatlong pabangong pagpipilian. Gusto ko yarn. Makabili na nga ng ano ulit yan? Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G. Ang puti, ang lambot, amoy yayamanin. Simply G Perfumed Kojic Soap and Perfumed Kojic Lotion with SPF 20. Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G. Simpleng ganda. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Alas 6:41 aton karon nga oras. Maasaw-asaw mat. Medyo nag-ugan kita ngani ingan ho. O, dahan sa aton nga mga biyaheros, ha? Before naton basahon rong minutes it sesyon, no, may mga petsa, basahon ta man duna, ha. O, may nagtao it ana kara nga kuan ho, ana nga komento man. Ay, ay. O, kita man ninyo una ron, ha? Basa man ninyo una. Pero in fairness, isayuron ta. Ako naman, imaw baga personally ang nagpasugot nga halinon to. On ano basis, partner, kasimanwang Genito Mationg, it imo ngara nga panan-awan ag pagpati? Wa't puos ro congressman iya sa First District, hamaan ginpasugtan nana halinon sa Caticlan ro mga international flight, nagpadaog-daog imaw kay Second District congressman? Wa't sugpon? Noche de Ronda. O, haman, in fairness, ha? May full knowledge kita sa natabo. Ako ngani sa minatuod, wa man, ano? Kat igto ako sa isla't Boracay, abi, naabutan eot-a nakon nga may ina eot-a. So, wa ako it full knowledge kung kasan-o gid nagkaroon kita it Caticlan Airport, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Galing hay magaw-ay man ta imo ngara nga kuan. Sige lang, although ginarespetar ta imong panan-awan da, galing kita ka man it mga viewers man naton ho, kasimanwang Genito Mationg, nano ro basis mo kara man? Noche de Ronda. Oh. May basis ayhan imo ngara nga statement nga ro congressman it First District ro nagpasugot gid hay? Oh, speaking of projects, abi ngara kasayod man kita nga kaabo kara nga mga prerequisites, abo kara nga mga pino-ino, mga great minds, kumbaga, ro nagaistudyo before ma-implement. Noche de Ronda. Okay. Pero akon ta kara personally nga panan-awan, no, kun kita ta hay maging patas sa aton man nga mga panan-awan sa mga bagay-bagay, looking both at the side of the story, no, mga kasimanwa. Okay. Tanan sanda ra, actually, may handom man nga ikamayad it aton nga probinsya, munisipyo, barangay. That is why, no, tanan kara nga mga nasa likod it pag-istorya or una-una pagbaton it daya kara nga mga plano, sa tanan nga mga nagsugot, nag-agi sa alima it aton nga sangguniang panlalawigan, no? Sa tanan-tanan gid abi mana nga mga otoridad nga gin-agyan kara, ag sa tanan nga mga nag-come up it literal nga pagpasugot. We do believe may anda man kara nga mga rason. Maybe, not to speak in behalf, aron yani, no, ro mga madaayad ngara nga mga posible nga magiging epekto. Okay? Butang ta halimbawa sa aton nga Kalibo International Airport. Sanday sin-o ro mga quote and unquote great minds, mga mangin-agamon nga nagpasugot nga pagaparan tong Kalibo International Airport for the purpose of, siyempre, abo nga flights. Kun abo nga flights, literal nga mabuhi rong aton nga nayang Kalibo International Airport. No? Ro mga negosyo una. Pero kun sanda ang imong panumdumon, no? Ro mga naapektuhan ku mga daya kara nga expansion, mga kasimanwa, mga farmers naton and mga landowners una. I do believe, basta makaron may ginasinggitan man. Noche de Ronda. Ag siyempre, kon nakita nanda ro sitwasyon nga, ay, wa man gali ra. Ang binakal tiyugta, pinaeapan iya, tapos hay igto man sa Caticlan Airport rong focus. Noche de Ronda. Okay. Hay paalin da? Nakanugon do gilinastos it aton nga gobyerno man sa pag-apad kara? Noche de Ronda. Pagbilinakon man at barato ro eugta. O, di baga? Tapos wa man lang gali man. Noche de Ronda. Ay, nako. Dali eang gid. I-check ko ngani kon sa siin do, kuan ho. Akon ngato nga nakita nga page, no? Mga kasimanwa. Sari-sari rong mga kuan ay, no? May mga post ngara ho. Okay, standby ha. Okay, may mga post dikara. Parte sa aton nga Kalibo International Airport, no? Sige, naduea ta yata to. Aha. Okay. Sige, sige, sige. O, anyways, haron dong natabo, mga kasimanwa, hay paalin. Paalin do aton nga Kalibo International Airport? Noche de Ronda. Okay. Basahon anay naton, partner, no? Alas 6:46 aton karon nga oras. Arong kopya it aton ngara nga kuan ho, nga excerpts from the minute of the fifth special session it aton nga 19th Sangguniang Panlalawigan of the Province of Aklan, dated 2022-2025, held 2022 pa ngani ra actually, December 13, no? At the Sangguniang Panlalawigan East and West Rooms, Provincial Capitol, Kalibo, Aklan. Okay, sa inyo na pagtura, partner, waga to, oh. Okay, paibabaw. Okay. Basahon ta, ha, dong resolusyon, mga kasimanwa. Kon sa siin, sa resolusyon ngara, present at the time, of course, aton nga regular presiding officer, no other than Vice Governor Attorney Reynaldo Quimpo. Okay. Honorable Mark V. Quimpo, Honorable Apolinar C. Cleope, Honorable J. E. Tejada, Honorable Romeo M. Dalisay, Honorable Jupiter Aelred Gallinero, Honorable Bayani M. Cordoba, Honorable Plaridel Solidom, Honorable Rolly O. Iqueña Jr., ag Honorable Ciriaco T. Feliciano. Pero absent at the time si Honorable Ampod Neron, dahil on official business imaw, si Honorable Mark Ace Bautista, naka-sick leave, si Honorable Teddy C. Tupas, vacation leave, ag si Honorable Blessy Hismundo, aton nga Federation President, SP member, SK Provincial, naka-sick leave man. Okay. Resolution number 2022-289. A resolution expressing in the strongest possible terms the objection or opposition of the provincial government of Aklan through the Sangguniang Panlalawigan of Aklan to the opening of the Godofredo P. Ramos Airport in Caticlan, Malay, Aklan to international flights. Noche de Ronda. Sponsored by all SP members. Okay. Sin-o dayon da, partner? Ubos dayon, no? Sunod daya, dayang aro. Next. Sige, abi. Gapa-assist kita sa aton nga technical partner, no? Mga kasimanwa, standby, ha? Okay, dali eang gid, basi abot-abutan man kita it aton ngara nga kuan, ho. Ha? Sambilog kita to, ay. Ay, ay. Noche de Ronda. Tanan to, ag. Aman ta, paano natabo ay bilog nga kopya to? Ay ki Noche de Ronda. Okay, sige, standby mga kasimanwa, ha. Dali eang. before na ma-send it kuan, dapat sambilog-sambilog gid. O, sige, sige, iya ko na lang anay basahon, partner. Pero i-resend ko na lang una, no? Para nga, if ever sa prangkahan ni Kasimanwang Jopel hinaaga, mataw-an it nagakaigo man nga itaeupangod. Noche de Ronda. Okay, sa part, nato kay na ro. Okay, sige. Sa resolusyon ngato nga ginbasa naton, okay. December 2022. Okay, padayunon ta, mga kasimanwa, ha. Ro kaundan it nasambitan karon nga resolusyon, no? Okay. Whereas the influx of tourists in the resort island of Boracay in Malay, Aklan, ano ra? Okay. The country's top tourist destination in the province of Aklan's source of immense pride and valuable resource must and should benefit the entire province and her people. Her people. Okay. It must and should complement the long-term development plan, okay, of the provincial government of Aklan in the field of tourism, agriculture, and the overall local economy. Whereas the province of Aklan has two airports, the Kalibo International Airport, or KIA, in Kalibo, of course, the capital of the province of Aklan, and the Godofredo P. Ramos Airport, or GPRA, in Caticlan, Malay, Aklan. Whereas the Kalibo International Airport has been and still is the main gateway for tourists. Okay. Okay. Into the province of Aklan, catering to both domestic and international flights. Whilst the GPRA or Godofredo P. Ramos Airport serves domestic flight. Okay? Whereas, as of November 30, 2022, the GPRA has already recorded an annual total of 925,741 passenger arrivals through its 36 daily domestic flights, while the much bigger Kalibo International Airport has only recorded a total of 239,824 domestic passenger arrivals and 40,862 international passenger arrivals out of its eight domestic and two international flights daily, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Klarohon ta, this was as of November 30, 2022 pa ta nga record. Whereas the Philippine National Government, through the Department of Transportation or DOTr, in coordination with the Provincial Government of Aklan, has spent and continues to spend billions of pesos expanding and upgrading the facilities and safety features of Kalibo International Airport to international standards. Kalibo International Airport is a night-rated airport and capable of 24 hours operation. Noche de Ronda. Whereas the opening of international airports of the Godofredo P. Ramos Airport will not only exacerbate the already congested condition of the smaller airport and deprive the national government of much needed revenues to recoup what it has already spent for Kalibo International Airport. But more importantly, it will have serious adverse repercussions to Aklan's economy by depriving businesses, including hotels, transport services, restaurants, and other tourist-oriented and dependent establishments and workers, relying on both domestic and international passengers at Kalibo International Airport of their source of income. Whereas, the opening of international flights at the GPRA will likewise derail the attainment of the provincial government of Aklan's long-term plan for the holistic balance and inclusive growth of its local economy by strengthening the economic activities and the development of tourism within mainland Aklan. Now, therefore, Be it resolved, as it is hereby resolved by the Sangguniang Panlalawigan of the Province of Aklan in session duly assembled, to express in the strongest possible terms the objection/opposition of the provincial government of Aklan to the opening of the Godofredo P. Ramos Airport in Caticlan, Aklan, Malay, Aklan, to international flights, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Let copies of this resolution be furnished in the President of the Republic of the Philippines, the Secretary of the Department of Transportation, the Civil Aeronautics Board, the Civil Aviation Authority of the Philippines, Region 6, Civil Aviation Authority of the Philippines, Kalibo, Trans Air Development Holdings Corporation, Royal Air Philippines, Philippine Tour Operators Association Incorporated or PHILTOA, LGU Kalibo, and LGU Malay. Noche de Ronda. Pero dali eang gid, time first, mga kasimanwa. Ay ra anay ro ginahuwat-huwat ninyo nga evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan. Good luck sa mga nagthagaya. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. Support for patronizing PCSO products. Please be reminded that every day we have two chances of winning, that is 2 PM and 7 PM. The result for 7 PM draw is only for the province of Aklan. For those who have just tuned into our Facebook Live, we'd like to inform you that we have just conducted series of activities for the pre-draw proceedings. And now we are ready for the actual draw. May we ask our AAC representative to give the official go signal, Ma'am Dina? Okay, may go signal kita sa atong AAC representative. Aklan, let's make this as of I'm ready for first spinning now. Number 47, numero 27. I'm ready for second. Numero 11. Our official winning numbers for our second draw this September 24, 2024 are numbers 27 and number 11 in exact order. Numero 27 and numero 11 sa eksaktong pagpasunod. Alas 6:58 aton karon nga oras, mga kasimanwa. There you go, ro evening draw result it PCSO Small Town Lottery Aklan. Makaron nga gabii, of course, it Martes, September 24, 2024. Recap naton para sa benepisyo it wa makapamati, wa makasubaybay sa nasambitan karon nga draw. Again, ro winning combination for tonight, 27 and 11. 27 ag 11, mga kasimanwa. Sa tama nga pagpasunod, of course. 27 and 11. 27 ag 11 sa tama nga pagpasunod. Sa gihapon, hatod katon don, mga kasimanwa, it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Sa mga napierde, sa mga wa magdaog sa literal nga nagsunggod, better luck next time. Ay, kon may nakabuo mat winning combination nga 27-11, makaron nga gabii, mga kasimanwa, nga draw, may nagdaog gid man. Congratulations, kasimanwa. Yehey! Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. Noche de Ronda. Taw-an naton it dasok-dasok pa gid nga oras ro parte sa daya ngara. So, klaruhon naton, no? Basi kon iba ro interpretation it iba naton nga mga igmanghod. Ro pagbutang, okay, pag-abot, pagbutang, pagpahanugot it international flight sa Caticlan Airport, rong aton nga ginaistoryahan. Noche de Ronda. Bukon it pag-appear, pagtuhaw, okay, it mismo nga Caticlan Airport, kundi ro pagpahanugot nga may international airport idto, kundi natunga matuod sa daywa. Noche de Ronda. Okay. Masakit ra actually nga kuan, no, nga istorya, particularly sa mga apektado. Okay? Sa mga apektado, of course. Kon imo nga pamatian rong quote and unquote, kagustuhan, request it mga turista, mga kasimanwa. Okay. Hay magadepende rayon don sa pahanugot man nga ginatawag kumpas, no? Okay. Kumbaga, may mga foreign nationals abi mana kita, halimbawa, nga mga turista, foreign tourist, no? Okay, nga magreklamo nga, you know what? We do believe the island of Boracay is indeed a world tourist destination. However, we find it very time-consuming to enjoy the island because in the very first place, the travel is very far away. Why do we have to take a flight to Kalibo International Airport and then travel again by land going to Caticlan before going to the island of Boracay? Tama man ang English nga to? Kasimanwang Rindel Enriquez Policarpio Kibol. Tama man ayhan to? Okay. Pilang bilog gid man baga ayhan, no? May una abi actually, may mga sessions before when I was in Boracay. May una kita nga mga gina-cover man nga mga sessions, no? Nga kun somebody, quote and unquote, ro naga-open up, ag manami ro ana nga pag-deliver na, pag-reason out, pagtao ko ana nga punto, nagaabot man sa kahigayunan nga nagiging okay, no? Nagiging okay. O sige, pamatian ta, halimbawa, kon do turista sa Isla't Boracay hay foreigner, bukot Pilipino. Nagahingyo man abi mana halimbawa nga kunta, sugtan man sanda sa anda nga mga sangkurot abi mana una nga bisyo, no? So, sigarilyo abi mana sa baybay because we wanted to enjoy. We're spending lots of money in the island of Boracay. Then, sometimes we are kumbaga, napapahiya man, no? Dahil may mapagapit nga ordinance officer, sitahon ka, bawal magpanigarilyo sa baybay. So, nakaabot doon sa Sangguniang Bayan, no? Nadumduman ko ron yung mga concerns nga, kumbaga, hay nayang pugo pasugtan man, quote and unquote, da aton ngaron nga mga bisita, ay sanda man na matuod ron nagabuhi sa Isla't Boracay. Pero rong kadagayaan man, nagabinag-binag, no, nagapanumdom nga indi. Dahil may aton nga ordinansa, may layi kita. So, nano ro mayad? O ginaistoryahan dong win-win solution, no? It does not mean gali, mga kasimanwa, nga kung bisita ikaw, pwede ka nga pasugtan sa tanan eang nimo nga kagustuhan. Noche de Ronda. Nagabayad ka. Okay, so what about sa airport? Aton nga Caticlan International, or Caticlan International Airport, mga kasimanwa, no? Okay, balikan ta abi to. Do part ngara ho. Whereas, as of November 30, 2022, the Godofredo P. Ramos Airport has already recorded an annual total of 925,741 passenger arrivals through its 36 daily domestic flights. Okay? Domestic flights. Bukot international, mga kasimanwa. Domestic flights. Okay? Kumbaga, abo eon agi sa domestic flights pa eang, abo agi ro tourist arrival. Ha? Tapos, dugangan nyo pa gid it international flights. Noche de Ronda. Somehow unfair man matuod, no? Okay. as of November 30, 2022, ha, has already recorded annual, no, sa bilog nga dag-on, mga kasimanwa, 925,741 passenger arrivals through its 36 daily domestic flights. So, domestic aton istoryahan. While the much bigger Kalibo International Airport has only recorded a total of 230,824 domestic passenger arrivals, domestic man ha, and 40,862 international passenger arrivals out of its eight domestic and two international flights daily. Okay. Noche de Ronda. So, kumbaga, sa magmaeanghod nga nagasugungguran, no? Mapigos man ako iya. Okay. Mapigos man ako iya ho. Apisar nga kami makaron sa Kalibo International Airport, abi man ro pangaean ko sambilog nga igmanghod, ag sambilog nga si Godofredo P. Ramos, masunggod si Kalibo International Airport, may daywa kaming ka-international flights. Pero mas abo eon ngani ro inyong tourist arrival rinha nga wa pa kamo it international flights. How much more kon may inyo nga international flights pa gid? Ha? Nano, pagutuman eon gid ninyo amon iya nga mga pumueuyo? Noche de Ronda. Daog-daogon ninyo ra amon nga mga hotels, mga restaurants, mga negosyo iya sa banwa't Kalibo. Ay, soluhon, quote and unquote, ninyo rong flights. Abo inyong domestic arrivals, madugang pa gid kamo't international flights rina. Ba, matuod man, no? Noche de Ronda. Okay, so paalin baga ra? Ha? Nano kaya rong win-win solution sa daya ngara nga literal nga problema nga ginapangatubang makaron it atong mga pumueuyong Akeanon? Noche de Ronda. Indi man kunta man mag-abot sa punto nga, kumbaga, no, sa nahuhugman it iba naton nga mga igmanghod, sorry kon magamit kita it tinaga nga kaswapangan. Now, looking at both the benefits, mga kasimanwa, indi man malibod manigar nga tanan man matuod kita sa probinsya't Akean, bilog nga banwa't Malay, isla't Boracay, rong literal nga mabuhi. Okay? Sa turismo. Naton una sa isla't Boracay, revenue nga ginatawag. Okay. Pero I don't know kung quote and unquote, sa ano nga paagi. No? May una gid lang man dun, siyempre. Member nga kung halimbawa, may iya international flights sa aton nga banwa't Kalibo, ag may mga pasahero man nga mag-agto ina sa isla't Boracay, no? Ako untag sa indi, may ina gid lang man nga benepisyo, mga kasimanwa. Noche de Ronda. So, kung aton pa't anang, kumbaga, i-jeopardize, butang sa aeang-aeang aton nga relasyon nga mga Akeanon people, mag-divide ro first and second district in a way nga magsueungguran, medyo bukot manami. Noche de Ronda. And hopefully, daya kara nasasaalang-alang it aton nga mga government officials, mga kasimanwa. Nano ro win-win solution kon kamo ro kutan-on? O, ay sa daya ngara nga, o kaina ngara nga hapon, gin-reiterate it Sangguniang Panlalawigan, kamon nga media people, ro kopya ngara, mga kasimanwa, sa nano nga dahilan, sa nano nga intensyon. Nano baldado eon gid ayhan do aton nga Kalibo International Airport? Baldado eon gid rong negosyo it aton nga Kalibonhon people, hotel? Ag nano ro pugos ko pagpangapad karon kon baldado man lang gali ro kahinatnan, mga kasimanwa? O, dikara dayon maga-reflect, ha, rong literal nga pag-ulikid it aton nga mga opisyales it gobyerno, mga kasimanwa. Okay. Akon eot-a rang personal nga panan-awan, ha. Maybe mas mabaskog ro hutik sa ibabaw kaysa sa hutik it tagipusoon nga pagpalangga sa mga Akeanon nga nagapaeamati. Di baga, kasimanwang Nolita Cortez, Madamski, good evening kimo runa. 10 minutos makaligad sa oras it alas 7. Magapanumbalik kita, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders. Pangabay, hueat-hueat sa kamo runa. Noche de Ronda. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MXtraordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MXtraordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Christmas season at Unitop Kalibo. Christmas items is now available at Unitop Kalibo. Christmas tree, Christmas decor, Christmas lights, rope lights, Christmas balls, Christmas flowers, wreath, Christmas strand, paper bags, paper decor, Christmas socks and hats, strip lights, garland, gift items, gift wrappers, and many more. So hurry, shop now at Unitop Kalibo and avail 20% discount and more. Your budget-friendly store. Unitop Kalibo is located at Jaime Cardinal Sin Avenue, Kalibo, Aklan. Visit our Facebook page, Unitop Kalibo. Sino po sila? Senny Arcejo. Taga saan po, Nanay? Vigan, Ilocos Sur po. Nanay, kayo po ba ay umiinom na rin ng ating rice coffee? Opo, kuya. Pati yung hipag ko, rice coffee mix din ang kape niya ngayon. Yung pong pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee, ano po yung mga naitulong sa inyo? Mahimbing na pagtulog ko. Wow. Tapos yung mababang hemoglobin ko, normal na. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Life Extension Vitamin D3. Ako po si Carmelita Siote. Nung magpunta po ako sa Life Extension, binigyan na po ni Doktora ng Life Extension D3. 77 po ako, minsan lang po magkasakit. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang doctor of medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga botika. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali nga sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid tatlo ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga Live D3. Mabakal sa mga botika. Mataas bala ang imo blood sugar? DTX 500. Ikaw bala ang may diabetes? DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo kag gakontrolar sang imo blood sugar. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara nga chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Ginapahisayod it taeatapan kung Aklan Electric Cooperative o AKELCO nga kasado eon ro district election para sa Board of Director sa District 8, Balete ag Altavas, September 28, 2024. Sa uman, district election para sa Board of Director, District 8, Balete ag Altavas, September 28, 2024. Raya nga pahanumdom hay ginahatod kinyo it AKELCO, bringing you light, serving you right. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Ay, alas 7:16 naton karon nga oras. Sa pinalin na kita nga mga minutos, mga kasimanwa, it aton nga pag-ililiba, Martes nga edisyon it aton nga palatuntunan. Sa mga wa makaabot kaina sa aton nga pagtalakay, no? Bilang isaeang ka Aklanon man hay masubo, no? Rong natabo ngara, mga kasimanwa. Wa it balanse kon kakon pa. No? Wa it balanse kon kakon pa. Dapat may win-win solution gid sa daya ngara nga bagay. Okay? Ro pangutana, masugot ayhan rong Godofredo P. Ramos Airport or mas magumo nimo bigkason i-mention, imitla nga Caticlan Airport, mga kasimanwa? No? Nga indi eon sanda magbaton it international flights, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Okay. Ag magabalik ayhan rong, kon sa Tagalog pa, sigla it Kalibo International Airport economy. Noche de Ronda. Especially sa mga business establishments nga literal nga nag-invest man, maliban sa gingastos man it Department of Transportation or DOTR, no, expansion it Kalibo International Airport. As a matter of fact, di ba? Si Congressman Ted Nonong Haresco was also present during sa inauguration, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Buot hambaeon, si Cong Ted, kaibahan si dating secretary, sin-o ngani ro dating secretary sa DOTR? Mga kasimanwa, no, during sa inauguration and expansion, no? Iba man sanda idto. Noche de Ronda. Okay. Indi ko ma-recall actually rong kuan, rong mga provincial officials naton nga present, no, sa time ngaron. Mga kasimanwa. Indi ko na ma-recall, no? Pero kon katon man, no? Idto man si Cong Ted Nonong Haresco. Kung halimbawa abi man, hambaeon naton nga may tawag kara, ro ana nga interes, kon gusto ta imong pabangdan, Caticlan man lang ana karon. Pero why? He was also there. No? Sa mga nakasayod, abo kami kato nga media nga nag-cover man, no, sa inaugurasyon it expansion. No, mga kasimanwa. In fairness, no, sa aton nga mga kasimanwa nga sayod ta, naintindihan ta rong kaugot nga nabatyagan, no, may I suggest, para nga maistoryahan naton it nga makakita baga kita it win-win solution sa mga bagay-bagay, no? Bulig kita it tao it mga tama nga mga point of views, no? Kumbaga, medyo eleksyon man abi mana ra, no? Medyo eleksyon man, no? Mati kita sa mga tawo nga makabulig tao it solusyon, mga kasimanwa. Indi manami nga matabo ra sa aton nga probinsya it Akean, dahil eamang nga may first and second district kita, mag-ilinaway kita. Noche de Ronda. Di ba? Mansig-mansig kita it aton nga mga personal nga mga tiyan. Ay tanan man kita may mga tiyan man nga ginagutom, mga kasimanwa. And maybe, just maybe, pero sambilog karon sa nakikita it iba naton nga mga igmanghod. Ako unta ag sa indi, panan-awan da it iba naton nga mga igmanghod, it mga usual nga mga pamisaea, bugto ka kara sa sunod nga eleksyon. Noche de Ronda. Di ba? Bisan sa mga bubarangay ngani. No? Gabaeos kita abi ro tawo matuod, no? Gabaeos ro tawo. Ha? Teka. Konsehal, good morning. Happy fiesta. O, iya kami, naga-shot-shot kami riya, o. Gali? O, ay, kakaon eon kamo. Pag-uli kamo rayon eon. Pagpanaw it barangay opisyal. Na. Daya ginbase ko man lang sa istorya nga nasagap ko man, no? Parte sa isaeang ka politiko nga kilaea it mga tawo sa anda nga lugar nga may pagkakuripot. May pagka-selfish. Okay? Ginmugo imaw it pilang ka mga bystanders, ay piyesta sa isang ka lugar, di ko na pag-i-mention. Basta ginbase ko sa real life situation. Ngani nga sa tanan kara nga mga politiko nga may pagkakuripot, ag indi kaantigo magpasunaid, quote and unquote, no? Ay, alin mo ngani ro sistema, it tawo, indi man tanan. Ha? Indi mo ma-please, bugto ka. Okay? Iya kami, o, ga-shot-shot kami. Adyos ana may nakabati sa unhan. Kilaea mo gid mana andang mugo-mugo kimo ka mga nagatagay-tagay ngato, nagapatao-tao to't inom. Ginsugid. Binalikan to, mana, hay, bati ninyo mana nang hambae, pag-uli mana kamo, sayod mana nana nga inyo nga pagmugo ngato, gapadugang-dugang kamo't inom. Gali, bugto ka kara sa sunod nga eleksyon. Noche de Ronda. Wa ka kara't pasaeamatan kamon. Ha? So, kun imo ra nga i-apply sa nagakatabo makaron, mga kasimanwa, no? Kun ikaw sa panan-awan ag pagpati it mga pumueuyo, indi ka kaantigo mag-apin sa benepisyo, kamangayran it kadagayaan, bugto ka sa pagaabuton nga eleksyon. Noche de Ronda. Hay paalin! Alas 7:23 aton karon nga oras, ginakasubo ko gid, dikara lang gid anay hasta aton nga pag-ililiba. Again, Martes nga edisyon it aton nga palatuntunan. Sugpunan ta pa ra. Noche de Ronda. Not to the extent nga nagagarit-garit kita, ha, kundi nagatao kita't kahigayunan. Basi may mga eksperto, may mga economist una nga nagapamati, may mga maaeam una nga nagapamati, nga ro anda ta nga intensyon ay makabulig, win-win solution aton nga makita. Pasaeamatan ta gid ron, mga kasimanwa. Again, of course, sa tanan naton nga mga kasimanwa, mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, nagapati, ag nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Thank you so much. Indi kita magkalipat magpasaeamat sa tanan mga grasya nga nabaton naton, pagabatunon pa halin sa mahal nga Diyos. Kabay ta mga blessings ngara, mga kasimanwa, maga-remind katon, magaturo katon, maga-guide katon. Maging blessing man kita sa iba. Dahil ngani, way tawo nga nabubuhi para sa sarili na eang. Partner naton technical, kasimanwang Marlo Saraspe, sa pag-supervise sa gihapon it amon nga officer in charge, kasimanwang Jopel Perucho Magpusaw, overall supervision it amon nga CEO ukon Chief Executive Officer, and at the same time, our KBP Aklan Chairman, kasimanwang Apple Saraspe III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako ro inyong kasimanwang Malbert Dalida, number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Same, same, pero iba! Noche. De Ronda. Ay,